KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni July kha 25 ni in ah Chin State sung thuthang pawlkhat genna nei suk ni la, tua khit tak ciangin ah Pu Vung Pau in ah CNF Khalkhate in ah pen Zogam bup tu kum sung pek mai in ah pen hong luahto kha ding ahih manin ah thautawi makaite kigin zia ding le CNA te i thu le la Zogam hong luah nading vai amah i muhzia a gennate ngaisuk khawm ni. A masa in ah i gen ding a theihhuai thu khat ah ahih leh Zomi tampi tak i sum thalawhna khualzinna in ah i neih banah tu laitakin ah leitung bup a lasiam Zomi lengthe kidemna zong a kineih laitak mun ahi Malaysia a pen Malaysia a om gam mite in ah lungphona neih sawm ahih manin ah hih vai tawh kisai in ah Kuala Lumpur miuh tuamtuamte a pen palikte zong a security tampi tak kibehlap in ah om ahih manin ah July kha 26 a kipan in ah Kawlgam mipite vaksuk vaktohna kidop ding pen kigen hi. ACR Chin Refugee kipawlna khat in ah July kha 23 ni in ah a kisam lo buangin ah khuasungah mawk vakvak loh ding in ah zong pulakna nei khin hi. Malaysia gam mite in ah mun li mun nga bang a pen lungphona neih ding a zong gelna nei uh hi ci hi. Tua ahih manin ah Malaysia ah om Zomite pen vaksuk vaktohna i kidop mahmah ding hong thupi mahmah ding hi. Tu laitakin ah a Zomi lengthe kidemna ni thum sung kidem nading Agape biakinn a bang pen a en dingin ah a pai peuhmah a pualam khawngah om sisu lo in ah biakinn sungah kidemna phual ah lut pahpah ding zong Global Zomus te lam panin ah laisuahna zong nei hi. Tua ahih manin ah Zomite la kidem en dingin ah a pai i om a ahih leh zong i kidop siam ding thupi ding a, khuasung vak mawkmawk cih khawng i om het loh ding zong hong thupi kha ding hi. Tua ciangin ah Chin State sung thuthang lamah paito hi lehang a masa in ah i gen ding a pen Kawlpi panin ah Zogam lam antang ipte pen SAC in ah ciangtan nei in ah puasak hi ci hi. Kawlpi panin ah a pusuahna SAC te gate panin ah Chin Pyine, Chin State lamah antangte pen kha 10 le kha 1 bang ciangtan sak in ah mawtaw a dimin zong kipua kha lo in ah amau i cih zahzah tawh a kipuasak ahi hi ci-in ah Kawlpi a om antang zuakte in ah genna nei hi. Kawlpi a om SAC te i misitna panin ah nek theih dawn theih van le na antang sathau a kipan 2024 August kha 23 ni a kipanin ah ciangtan nei in ah a khak ahi hi. Antang lo buang pen pawlkhat bel a lemsak le in ah antang ahih leh pen tuni tan ciang dong suak taktakin a kipua thei nai lo ahi hi. Mawtaw hawl khat i genna ah ahih leh pen nungkum a kipanin ah antang tawh kisai in ah antang ip khat a dim in ah kipua thei lo a lang cih khawng a themkhat cih khawng bek a kipua thei ahi hi ci hi. Pawlkhat ahih leh pen kileh kiksak, pawlkhat ahih leh antang suahsak cih bangin ah amau i gate panin ah phal lo uh hi ci hi. Pawlkhat ahih leh pen tuhun lamtak ciangin ah antang puak thaman pen sum honpi khat pia le bel paisak sam hi ci-in ah genna nei hi. Tua bek tham lo in ah hih mawtaw dimdimpi khawng in ah antang puakna cih khawng bel a kingah nai lo cih thei hi. Khualam a a kipuak ding antang khat bang pen a mawtaw tawh antang teng tawh a vekin ah matsuak ding cih khawng gen ahih manin ah hoih takin ah kingih in ah a sum honpi khat pia in ah tua ciangin ah a kingah kik thei pan ahi hi ci-in ah tunai huam in ah hih bang thu le la piannate mawtaw hawl khat in ah genna nei hi. Hih bangin ah suahtak hangin ah Zogam lam bel paisak tuan lo hi ci lai maw. Tukum May kha 19 ni a kipanin ah SAC te pen Zogam lamah hong kahtohna hangin ah Khaikam lam maw, Khaikam Taingen lam totna Tedim lam paina pen tuni tan ciang dong kitawn thei nai lo in ah Pimpih lam le Falam lam paina Huibulah lam bek a kitawn thei ahi hi. Van golpipi a mawtawpite in ah pen Pimpih lam kitawn thei ngiat lo in ah Huibulah lam a kikot ahi hi ci hi. Tua hi in ah hih bangin ah lampi totna pen kot mahmah, gamla mahmah ahih manin van man puakte zong tampi tak bei thuah ahih manin ah van man pen a khang mahmah hi. Tu laitakin ah Kawlpi panin ah a kinai pen myo ahih leh a Tedim myo hi in ah lampi a gamlatna hangin ah antang ip khat ciangin ah tampipi tungin ah a puak man pen 50,000 bang tungto hi ci hi. Tua banah mawtawpi dimin ah antang puakna cih bang kingah nai lo ahih manin ah mawtaw nih le thum ah a langta khawng pua a dang van tawh helh cih bangin ah a kipua thei hi in ah lampi sauna hangin ah gate tuamtuam kinawk kha ahih manin ah hih mun panin ah gate-te panin ah sum piakna zong tampi tak om in ah datsi mahmah zong tampi bei ahih manin Kawlpi panin ah 120,000 in ah a kileite pen Tedim a tun tak ciangin ah 170,000 bang kilei kha hi ci-in ah antang leite Tedim ate tung panin ah kitheikhia hi. Tua bek tham lo in ah India lam panin ah antang khawng hong lut in ah kiman zaw hi mah leh ei i nek ngeina antang hi lo ahih manin ah Kawl lam panin ah hong tungte pen kine zaw hi ci hi. Hih Tedim sung, Tedim kim khua tuamtuam hi ta leh a diakdiak Tedim sung mahmah pen India tawh kinai ahih manin ah India panin ah hong tung vanlenate le Kawlpi panin ah hong tung vanlenate pen a ei i deih zawkzawk a kilei ahi hi ci-in ah Tedim a omte khat in ah pulak khiatna nei hi. Tua ciangin ah Matupi huam sungah MDF Mara le CDF Mara kido kikapna vai-ah pen CDF Marate lam panin ah MDF te pen Zakhaite tawh kipawl in ah gal hong kuan uh hi, hong kap uh hi cih vai tawh kisai MDF ki-ukna lamah makai ahi Commander in Chief Dr. Bik in ah pulak khiatna neikhia hi. Amah i pulakna bang gen hiam cih leh MDF Mara le CDF Mara kikal buaina ah pen Zakhai galkap AA te pen pa hi cih vai tawh kisai in ah CDF Marate lam pan a gennate pen man lo hi. AA hong pa nading thu le la zong om lo hi. Hih Zakhai galkap AA te ahih leh pen ei le ei kidona, ei le ei buaina vai-ah a pa ding hi lo hi. Amau pen hih bangin ah hong kihel nam dingin ah a lungsim puakziate uh, a lungsimte uh hong pa ding namte hi lo hi ci hi. CDF Marate lam panin ah CNA te in ah gal huh dingin ah a deih manin ah Zakhai galkapte pa hi cih bangin ah a gen hi zaw hi ci-in ah Dr. Bik in ah genna nei hi. CDF Mara le MDF Mara kikal pen July kha 14 ni a kipanin ah kido kikapna om hi mah leh tunai huam sungin ah pen kido kikapna om nawn lo sam hi ci-in ah MDF te lam panin ah genna nei hi. A paisa kal in ah pen Mara mipi lite MDF le Zakhai galkap AA te in ah bangmah thu le la om lo in ah man hi ci-in ah CDF Mara te in ah laisuahna nei hi. Vai tawh kisai in ah MDF makai Dr. Bik in ah hih vai tawh kisai bangmah theihna ka nei kei hi ci-in ah zong dawnkikna nei hi ci-in ah media te in ah dotna tungtawn in ah a kitheikhia ahi hi. Tua ciangin ah a ban ah Ciau lui ah pen a min kithei lo a luang khat, misi luang khat pen CNA in ah kila kha thei, va kipham thei hi ci-in ah genna nei uh hi. India le Kawlgam gi kikal ah a luangsuk Ciau lui ah pen a mi kithei lo tui sungah a CNA te i sakhan gei ah kimu ahih manin ah July kha 24 ni nitak lamin ah kila kha thei hi ci hi. Hih vai tawh kisai in ah ahih leh pen July kha 24 ni nitak lam nai 4 pawl in ah pen CNF te i sakhan gei nai lamah a Ciau lui sungah a kimu ahi hi. A luang ahih leh pen segawp khin ahih manin ah numei pasal cih pen kikhen thei nawn lo in ah kua mi kua sa cih zong kithei lo hi ci-in ah CNA lam panin ah thugen khawn ngah ahi Salai Thet Ni tung panin ah kitheikhia hi. Hih a si i luang ahih leh pen Mizoram lama Falkawn lam panin ah tuikia mite hi kha thei ding hi ci hi. Hih bangin ah a si i luang ahih leh pen a huai a mete in ah a lak nadingin ah zong genna nei in ah lak nadingin ah kigen hi ci-in ah Salai Thet Ni in ah gen behna nei hi. Hih vai tawh kisai in ah Salai Thet Ni in ah hih misi luang ahih leh pen July kha 14 ni nitak lam nai 4 pawl in ah a kilakhia ahi hi. A kimnai a om khuate pen theihsakna kinei hi mah leh kuamah in ah hong la lo hi ci hi. A paisa kal thumna, kal thum khit pawl in ah pen Mizoram Falkawn panin ah YMA in ah mi lite tui sungah kia hi cih vai tawh kisai in ah huhna hong ngetna dungzui in ah kizong hi mah leh kimu lo hi. Tua hi in ah hih a kia mi lite sung pan in ah hih a kimu misi luang pen khat hi ding in ah ki-um mah hi. Tua ahih manin ah hih vai tawh kisai Farkawn ah YMA te in ah hong la ding hi ci in ah genna nei hi. A paisa Nipi khuavak ni in ah India le Kawlgam gei kikal ah om kum 18 a pha Muallum khuami a Zomi khangnopa pen ni thum khit ciangin ah a kimu kik maw, July kha 23 ni in ah a luang a kimu kik ahi hi. Mizo gam le Kawlgam gei kizopna Ciau lui pen khang mahmah in ah, a leigina om lote pen kan kul mawk ahih manin ah pawlkhatte pen kihangsak, tui siam lopi khawng pen kihangsak in ah tui va kan uh ahih manin ah pawlkhat zong pen hih bangin ah tui kia in ah a om uh ahi hi. Tui siamte mah cial lel in ah hi leng pen hoih zaw ding maw, ei pumpi pen bang loh khat in ah tui nong tai mawk leh kuamah in ah hun ngam nawn lo ding, tui khang mahmah mawk ahih manin ah a hih theih lai siah mate Ciau lui pen i kan het loh ding, i kan leh zong tui siamte mah cial tangtang a i kan ding pen thupi mahmah hi. Tua ciangin ah Chin State sungah hot news mahmah a pen Falam myo bup sungah maw, Falam myo CNDF te ukna huam sungah pen CNA CC te in ah misitna gate pen 17 bang bawlna nei uh hi ci in ah kitheikhia hi. Bangin ah bawlna hangin ah Falam myone bup khempeuh pen a uk ta uh ahi hi ci hi. Falam myone sungah CNDF te i phualpi pen CNA te in ah a lak khit nungah pen CB te i ukna huamsa Falam myo a kipan Falam myone bup pen CC te in ah amau i khut sungah a guang ta uh banah gate zong tampi tak guang ta ahih manin ah CNA te i khut sungah Falam myone pen a tung ta cih theih ahi hi ci in ah Zalen tung panin ah kitheikhia hi. Amau i genna ah ahih leh pen Falam myone sungah CNA CC te in ah gate 17 bang hong in ah tua bek tham loh phualsatna zong nasia takin ah nei hi ci hi. CNDF te i kiphualsatna pina maw, hih Falam thautawite i kiphualsatna pina a lak ma un ah pen Falam myone sungah Hualngo le Zangiat minamte i ukna huam sungah CNA CC te i gate pen mun nga khawng bek a om ahi hi ci hi. Tu in ah ahih leh pen Falam myone bup CNDF te i gate khat zong om nawn lo ahih manin ah hih bangin ah CNA te a gamtang hi ding hi ci hi. CNDF te i phualpi pen a kapna, a kap laitak hun sungin ah Khalkha lam panin ah Falam myo lamah mimal tampi tak tawh gal mainawt in ah pai hi ci hi. CNA CC te pen Khalkha, Falam, Sulbung le, hih Sulbung Vanlengkuan le CNDF te i misitna gate mun thum thakhat thu in ah kap in ah laksak uh hi ci hi. Tuni tan ciang pen hih sakhante ah CNA te pen om suak uh hi ci hi. CNDF te i sakhan le CNA te i sakhan kikal a khua giat bang a om hi in ah khuasung mite makaite pen thu kikupna neihpih dingin ah biakna siate a kipan sapna zong nei hi ci hi. Hih bangin ah sapna a neihna thu kikupna sungah CNA te lam panin ah thugen khuan ngah ahi Salai Thet Ni in ah Falam myone pen lak dingin ah a kigel hi lo hi ci hi. Hih bangin ah khua tuamtuamte ah thautawite hong omna hang ahih leh pen security bit nading, thautawite bit nading hangin ah themvei sung hong ki-om pak ahi hi ci hi. Kilemna vai tawh kisai in ah kiho theihna a om khit tak ciangin ah nidang danin ah ko i omna tekah ka ciah kik ding uh hi ci-in ah mipite tungah zong genna nei hi ci hi. Tulaitakin ah Falam myone huam sungah Kawlpi le Khalkha lampi kizatna CNA te i gate mun lite le Huibul ah Falam lam gate mun khat, Falam le Lih khuadal mun ah gate mun guk cihte ah pen gate pen bawlna nei kawikawi in ah, tua bek tham loh CNDF te i phualpi le CNA te i phualpi kikal a lampi tungah gate giat bang kiphualsatna koih kawikawi hi ci-in ah Zalen te i genna tungtawnin ah amau i kanna panin ah hih bangin ah pulak khiatna a neih uh ahi hi. Hih CNDF te i phualpi pen a gamlim tawh i et tak ciangin ah CNA te i phualpi tawh kigamla het lo hi. Tua ahih manin ah CNA te in ah baihtakin ah hih CNDF te i phualpi a la zo ziau uh hi. Tua ahih manin hih Falam thautawi CNDF te in ah amau i phualpi la kik zo mah le zong a hun zui in ah CNA te in ah luak kik ziauziau lel ding maw. Tua ahih manin ah CNDF te in ah CNA te tawh kigamlatna, a kigamlat theihtheihna mun ah amau i sakhante pen a lam kei vua leh baih het lo ding hi. Kiho theihna lah hih bangin ah thu le la piankhiat tak ciangin ah amau gel pen kilem nading baih nawn het lo kha ding ahih manin ah mailam ah bangci danin ah thu le la hong piangto lai ding hiam? CNA te in ah Falam myone bup pen hih bangin ah uk ziau ahih leh Zogam sung pen hong la suak nuam kha dingin ah zong upmawhna zong tampi tak om maw. Ahi zong bel upmawhna ciang hi in ah piang lian ding hi cihna thu bel a thei zong kuamah kiom tuan lo hi. Tua ciangin ah Salai Thet Ni in ah laisuahna khat ci ding maw, a thugenna khat a neihna ah ahih leh pen a thulu a kidawm ding mate, kipum khat ding, ei ngimnate pen hoihtakin ah pai ding, hih bangin ah i nasepnate ah hong nawngkaisak ding thu le late pen phiat ciangin ah kipum khatin ah kilamto in ah omkhawm ding cih thulu tawh lai gelhna khat nei hi. Cyber min vawh in ah galnawtna pen SAC in ah vanzat khat in ah a neih ahi hi ci hi. SAC in ah amau i galmai nawtna a pen ei Chin Pyine sungah hong neihnate ah Chin Pyine sunga thautawi tuamtuamte kipum khat in hi leh pen kizo lo hi cih pen SAC in ah thei mahmah hi ci hi. Tua hangin ah Chin Pyine sungah thautawi khat le khat, unau sanggam khat kitelkhelh theih nadingin ah thuzuaupite pen Chin minam tuamtuamte sungah omsak theih nadingin ah amau nasepna nei in ah fake account cih account taktak ahi lote tungtawn in ah gal theih nading, kilem loh theih nading thu tuamtuamte pen hong vaihawm uh hi ta hi ci hi. Hih bangin ah fake account-te pen pawlkhat in ah pen panpih lai in ah hihte in ah kigawmkhop theih nading hong susia thei nasepna ahih lam pen i theih ding thupi ahih man hih bangin ah thuman lo nasepna, thuman lo thu tuamtuamte ahih leh pen i panpih het loh ding, hih bangin ah at om leh zong i hepkhiat zawh nading gel ding hi zaw hi. Tua ahih manin ah ei i nasepnate hong ngai, hong nawngkaisak theih ding guza khat tawh kibang hi ci hi. SAC te a dingin ah nasepna bangmah hong neih theih loh nadingin ah kidawm mahmah ding hi hang ci hi. Ei thautawite sung panin ah i gelnate kibang lo in ah i omnate zong tampi tak zong om kha mah ding hi. Ahi zongin ah ei lampi, ei masuan ahi ei gam ei leitang eimah in ah uk ding, ei leitang ei gamte pen ei mipite man ah uk kik ding cih ei masuan ahih manin ah hih bangin ah i nasep nading, i tantun theih nadingin ah hong lamkhak, hong nawngkaisakte panin ah kipum khat in ah nasepnate i neih leh pen mailam ah ei deihte kingah zo pan ding ahih manin ah na semkhawm a, thu le la ahi lo lo, thuman lo zuau gennate pen i up het loh ding thupi mahmah hi. Hihte in ah ei masuan hong susia ding hi ci-in ah Salai Thet Ni in ah pulak khiatna, Salai Thet Ni in ah pulak khiatna nei hi. Hih dan i et tak ciangin ah amah i thugen bel hoih mahmah in ah a takin a zuih loh pen a poi mahmah hi maw. CNA te pen thu thei mahmah ahi zongin ah a takin a zui zo lo uh cih mi khempeuh i theih hi ta mai e maw. Tuhun tak ciangin ah CNA te gamtatna a Zogam sung a hot news lua bel hong om lian nawn kei na maw. Tuni thuthang i gen ding tua zaisak ni na, tuna banah Pu Vung Pau in ah CNA te in ah Zogam bup pen tukum sung pek mah in ah hong la kha thei ding dinmun ah om hi ci hi. Hih vai tawh kisai Zomi makaite lam panin ah ngaihsut ding cih thute hong genna ama i muhziate ngaisuk khawm ni le maw. Tukum sung na CNA, CNF te na Zogam sung hong la siang kha thei ding hi cih tua thu gen to pah ding hiang. Hih thu i kikuptopna dingah bang thu bang hangah hih CNA, CNF te na tukum sung in ah i Zogam sung hong la kha thei ding, hong la siang kha thei ding hiam cih bang hangah kimu thei hiam cih leh i muh theihna thu in ah gen to leng, nung deuh in ah Zo Mumung Tonzang CDF makaipa Zaw Mu Mung in bang gen hiam cih leh, ama kamgenna i et tawh takteh, no ZRA te aw na kiphatsak uh leh Manipur Lamka dongah hong delh mang, hong umto mang ding hing, hi ung cih tua kammal hong zang hi. Tua kammal dungzui le CNA, CNF te gamtatna i et tawh takteh i khinkhai tawh a i khuai mitmek te kituak to semsem ta hi. CNA, CNF te in ah tu in ah i Chin Pyine gam sungah bangci na sep uh hiam cih leh, CB te i laksa gam khempeuh teng zong banluh banluh in ah amau teng om to om om in ah, a CB ten la kap ngam lo ci ding maw, tua hi kei leh hun awng khat zong lai i ci zaw diam, tel kei hang in ah, ahi hang in ah a omdan khat uh CNA, CNF Hakha te omdan pen, amau pen Chin Pyine gam sung khempeuh ah na khempeuh a lian pen ding tu in ah hong kibawl to, hong kibawl to in ah CB te laksa mun khempeuh teng zong lak khit ding in ah tun hong sawmsawm in ah a ban a ban in nasep hong kipan to ta hi. Tua teng hong man siang uh leh Zogam sung hong nawt to ding cih pen kinak tel mahmah hi. Bang hang a kitel hiam cih leh, den a ka gen mah bang in ah Zaw Mu Mung in bang kammal zang hiam cih leh, ZRA Zomite aw, na kiphasak kei un, na kiphasak uh leh Lamka Manipur dong a delh mang ding, hong um to mang ding hi un cih kammal pen bang hang a hih kammal zang thei cih et kul e. I et takteh hih kammal Zaw Mu Mung a zat theihna kammal hih pen bang hang hiam cih leh, amau pen Victory Camp ah a makaipite uh tawh thu kikupna nei zel ahih manin ah, tua a kithu kikupna uh pen Zaw Mu Mung kammal panin ah hong gingkhia kha hi zaw hi ve. Kamzat loh ding pen a zangkhia kha hi zaw hi cih pen kimu hi. Aman pen hong likkhia kha e. Bang hang hiam cih leh, tua CNA, CNF Hakha te i makaipite, Ngun Cung te, Sui Khar te, Lian Mong Sakhong te, Solomon te i geelna pen bang om hiam cih leh, tukum sung limlim in ah me kiteel ma in ah Zogam sung nawt to ding, Zomite nawt to ding in ah, tua ma deuh tu laitak a sepsep uh pen Falam sung, Mindat kim sung teng man siangsak ding in ah, a sawt lo kha 8, kha 9, kha kei upmawh maw, kei upmawh, kha 9, kha 10, kha kim teng in ah i Zogam hong nawt siang ding, Zaw Mu Mung kampau tawh kituak lian hong nawt to ding in ah, tua teng hong nawt siang tak uh teh galkap kumpi tawh kikop huai mahmah bang in ah Chin Pyine sung ah lungmuang ta hi, bangmah om nawn lo hi ci in ah zui kauh puai kiteelna hong bawlsak lian ding cih kimu e. Amau i gimdan tun tua ka gen mah bang Falam Khalkha lam teng, Mindat lam teng hong vat siang ta ding, hong vat siang pianpian ta in ah, nung mahmah in zong Falam pan a CB te laksa Falam khuapi panin ah SAC te i galkap thaupite na leng pen lakkhiasak ta. Amau pen Falam khuapi sung, Falam ne sung, amau khut nuai ah ut bangbang gamta thei hi cih pen kitel mahmah ta, kimu mahmah ta. Tua bang gamta thei uh hi kei leh tua thaupite na leng pen CB te laksa na leng pen amau a lakkhiatna theihna ding om lo. Amau ut bangbang gamta thei hi cih pen kitel mahmah ta. Falam khuapi, Falam myone sung lo amau khut sung a om khin lua hi cih pen kitel mahmah ta. Tua hi ciang a Hakha la amau i myone, amau i gam sung teng la man ta, Falam man ta, Mindat hong man siangsak dingin tua khit teh i Zogam hong kalsuan to ding, hong nawt to ding. Tua i Zogam sung teng hong nawt toh nading uh ah amau pen Zomite hong lau pian ahih mah bangin, tua teng hong nawt toh zawh nading un ah bang kimu hiam cih leh, nung a Hakha pan a, Hakha tayen pan a, nit chau chau tayen pan a thau ang a lakkhiat uh lawng za val. Tuate tua CNO maw, CB te i laksa Falam khuapi pan a thaupi a lakte khawng uh tua nakpi takin tun hong kiging in ah, a sawt lo khat in ah Zogam lam hong nawt to ding a a geelna uh pen kician mahmah. Zo Mu Mung kampau le a gamtat dan, CNA, CNF te i Hakha te i gamtat dan en to leng khuai mitmek, kikhuai mitmek thei lian. Khinkhai leng ong kituak toto, ong kituak toto mawk e. Tua hi ciangah a sawt lo khat inah hih CNA, CNF ten pen Zogam sung ong nawkto ding, Zomi sung nawkto ding inah amau pen a gelna vuah Zogam sung teng siang khinsak ding, nawk siang leng, tua khit takte ei kumpi SAC tawh kikop i man mah bangin SAC te i gelna zui kauh puai, tua takte nuam takin Chin Pyine sung zong kitel thei ding. Tua lungsim lian hin maw a puak uh. Tua i man mah bangin Zomite zong ngaihsut hun mahmah, Zomite pen pilvang mahmah, deihtak ngaihsun mahmah ni cih pen hong gen phapha ing. Hih CNA, CNF Hakha ten pen tu kum sungin i Zogam sung nawkto ding ahih maninah hong nawkto sawm dan uh, Zo Mung Mung kampau le amau gamtatna thau a lakna uh, ni chauchau pana thau, galkap sakhanpi pan thau lawng zaval a ngahna le tua CB te i thaupi khong a lakna teng tawh Zogam hong kapto sawm uh cih pen kitel lo mahmah ta i mah banginah Zomite pen pilvang takin i gamtat mahmah kei len lem het lo ding hi. Tua mah bang amau gelna ah pen tua zui kauh puai takteh, tua kitel takteh, SAC ten kitelna ong bawl takteh Chin Pyine sungah zong nuam takin a ka kitelsak, kitel thei hi cih pen galkap kumpi in a cawh a ci ngiat theih nadinga lampi SAC le CNA, CNF te pen pangkhawm a na a sepkhopna kinah muh mahmah ahih mah bangin Zomite in zong deihtak ngaihsun dinginah tua ZNP maw, i party, Zomi party kitelna ong bawlsak ngeingei ding cih kitel lo mahmah khin ahih mah banginah a sawt lo na lah ong la siang ding kitel lua. Zogam sungah thau tawi dang teng lah man gen leng kipumkhat thei lo, kipumkhat lei cihcih kipumkhat thei lo, ei ut tekin phengphing gamta tai mah banginah a thau tawi makaite lah gina lo, a supporter makaite lah gina lo i vekin ei ut tekinah kikhen thau, kikhen zang i, kikhen zau i man mah bangin zeta lei lam ahi zong PDF Zoland te zong ko cih tek, Sihzang i cihte lah CNA, CNF te khut sung, a Zo Mung Mung cihte zong tua dan mah CNA, CNF te tawh i Zogam sung ong hih to khawm ding hi lai. Zomi tektek tuang hih khopna lakah a pa ding CNF, CNF Hakha te i biuha sungah Zomite ong nawttohna ding sungah kopkhawm cih thadah, ei Zomite tawh kopkhawm cih thadah inah CNA, CNF Hakha te tawh Zogam sung ong simkhawm dingte hi lai ei mah banginah a dang ei thau tawi dang ten bangci ngaihsut, Zoland ten bangci ngaihsut, ZRA ten bangci ngaihsut i hiam cih zong ngaihsut huai. Thau tawi ten lah ong hih zo khol kei in cin mipi in deihtak ngaihsun ding hiang. Tua me kitel zui kauh puai ong bawl tak uh teh SAC galkap kumpi inah Chin Pyine sungah suak taktakinah nuam takin me ka kitelsak, kitel thei hi cih ci ngia ding, ci ngia kha ngeingei ding ahih mah bangin tua i kitel takteh Zomipite hai lo ding hiang. Mipi inah bangci ngaihsut, bangci tel ding, tua me i kitel takteh tun Kawlgam bup zui kauh puai me kitelna dingah election committee tenah ZNP Zomite i party zong candidate thei dinga ong sang to ta ahih manin nakpi takin lungdam mahmah hiang. Tua ahih mah banginah Zomite inah ngaihsun dingin hih election me kitel tak ciang zui kauh puai takteh kua party a pia ding cih ngaihsut mahmah kul e. Khalkha party khawng, CNA, CNF te party khawng i pia kha zanzan ding cih zong lauhuai ken sa ing. Deihtak ngaihsun ding hiang. Kawl party, SAC galkap kumpite i party khawng i piak vet loh ding. CNA, CNF Hakha te i party khawng i piak loh ding. Zomite party bang party om hiam ciah deihtaka kana tua i ZNP ah me i khiat zihziah ding hi. Zogam bup inah Zomi khempeuh inah Zomi a kici limlim na hih leh, Zo kampau ah Zomi hing na cih limlim leh, hih me kitel takteh ZNP na i Zomi party ah me i khiat kul ding hi. Me i khiat kei leh tua ni takteh i Zogam ah, i Zomi sungah i party in i zawh kei ngeingei leh Zomite i thuak dan ding, i gam ah i thuak dan ding, i mipi Zomite i thuak dan ding pen hamsa mahmah kha ding hi maw. Hamsa mahmah kha ding hi. Tua pen ngaihsun mahmah ni. Zomite in tua pen ngaihsun mahmah ni. CNA, CNF te in a sawt lo i Zogam ong la kha limlim ding, ong simmang limlim ding cih kitel lua. Zo Mungmung kampau le CNA, CNF Hakha te gamtat pen khinkhai leng kituak lilian ahih man a sawt lo in tukum sung, tukum bei ma limlim, kha 10 kha nauh sung, 11 kha nauh sung limlim in ah i Zogam sung nawk to ding, ong vat mai sawm hi in ah, tua ong vat mai takpi khit uh teh meng kitelsak ding, SAC tawh kop in ah meng kitelsak ding cih kitel lua ahih man hih me kitelna Zomi khempeuh kipumkhat in ah i Zomi party ah phungvuh ding, me pia ngiat lian ding. Tua i piat lian le amau i gelna nam khat kipelh kiau ding ahih mah bangin ah, hih hai vet lo in ah, Zomite hai gamtat lo in ah, me i khiat takteh koi lai khia ding ka hiam, koi lai hiam Zomite party cih pen ngaihsun lian a tua lai khia ding hiang cih pen i thukhatna ah tua kigen nuam hiang. Zomite, i Zogam sung, i tenna i Zogam, i Zomi, ei Zomite pen CNA, CNF ten a sawt lo in ah i Zogam sung ong la kha ding hi, ong la thei kha ding hi cih pen tua thu i thukhatna maw i gen. A sawt lo in ah Zo Mungmung kampau le CNA, CNF Hakha te gamtatte i et toh takteh ong kituak toto ahih man a sawt lo in CNA, CNF ten i Zogam ong la kha ding a, tua ni takteh ong lak khit tak uh teh amau pen zuikauhpuai SAC tawh kop in ong bawl ding uh ahih mah bangin tua zuikauhpuai takteh Zomite hai gamtat lo in ah koi hiam ka Zomite party, Zomi party koi hiam ci in ah tua lungngai in ah tua lai ah gamtat hoih takin ah me piak sawm in ah lungngai takin ah Zomite gamta ding hiang cih pen thukhatna kigen hiang. A sawt lo in ah Zogam sungah CNA te ong tung zihziah ding, na ong sem ziahziah kha ding hi cih pen kei lametna, kei muhna hi maw. In tua mah bangin ah zuikauhpuai zong kibawl takpi ding hi Chin Pyine sungah. Tua pen i thukhatna maw, thukhatna tua. Thunihna bang gen nuam i hiam cih leh Zomi tua hi leh tua dan a thukhatna gen khin ciah thunihna Zomi thautawi makaite in CNA, CNF ten i Zogam sung a sawt lo in ong la kha, ong lak sawm uh ahih manin no makaite in bangci ngaihsun tua hi leh thu na ngaihsun mahmah uh kul ding makaite in. Zomi sungah thautawi kipawlna a diakdiakin nam tampi om hangin ah CNA, CNF te tawh a kipawl lo a za deuh in ah ZRA le Zoland te hi. Tua kipawlna nih makai, thautawi makaite in ah Zogam sungah tu-in CNA, CNF te a sawt lo in nasep hong kipan to ding ahih leh no bangci ngaihsut ta, bangci kikin ta maw? Tua thu, thunihna tua thu gen ding hiang. Mipi lamah zong om in ah, ahi hangin ah a diakdiak in ah thautawi kipawlna makaipite in ngaihsut, cihtaka ngaihsut kul hih thu pen. Mipi in zong ngaihsun ding. Khatna thautawi kipawlna makaipi tuate tungah thu om. A beisa dan i om ning niang level lem vet lo ding maw, ong lem vet lo ding. Tua hi leh hih kipawlna, thautawi kipawlna makaipite tungah om cih hi leh tua amau tungah thu om bangteng hiam cih en to leuleu ding hiam? Mipite le Zomi thautawi makaite, thautawi makaipite nong ngaihsut mahmah ding uh thu teng gen to khawm nuam hang. Khatna bang cih, khatna no thautawi makaipite in bang na ngaihsut uh kul hiam cih leh mipite tawh kithutuak ding. Mipite tawh kithutuak ding khatna ngaihsun pen ding. Mipite tawh na kithutuak theih ding uh ngaihsun ding. Mipite tawh na kithutuak kei vua, thautawite le mipite i kithutuak theih kei leh i Zogam a man CNA te khut sungah a lo thei lo. Mipite le thautawite kithutuak nading. Tua pen makai thautawi, makai pite in ngaihsun hamtang ding. A beisa dan om nengnang lo ding. Mipite simmawh cih khawng om ngei lo ding. Mipite bawlsia, mipite bangmah thusim lo. A beisa tua dan tam lua no. A diakdiakin Zoland na hi uh zong, ZRA te na hi uh zong na, no makaite tungah thu om, no makaipite tungah thu om, na naupang na galkapte tungah thu om hi lo na, no makaipite tungah thu om hi. Mipi tawh kithutuak nading. Na naupangte uh ahih leh mi khat zong khasiatsak thei mah. Ahi zong no makaipite in a khasiatsak leh a khasiatsakna bang hang hiam, a thu kan ding, hoih taka na sem sitset ding. Thu tawh kalsuan ding, om maimai lo ding. A beisa no om maimai. Na gamtatnate hong kithei lua, hong kipholak nuam nai lo, ka gengen takin. ZRA te zong, PDF, Zoland te na zong na, mipite tawh kithutuak ding. Tua na kithutuak theih nading un ah, nang makaipa kisam, nang makainu kisam, nang tungah thu om, tua pen na theih mahmah ding. Mipite tawh kithutuak ding. Nungma online ah zong mu ing. Zoland te Kaptel khua, Kaptel khua ngei ah motor accident in ah, khuamite lungdam tam ding hi ci mawk a. Bang hang? A hang a sukna, Kaptel khua mipite simmawh in, mipite ut bangbang in, vua in, sat in, a neihsate uh neksak uh ahih man in ah, tua motor accident pen mipite lungdam lel ding hi ci mawk e. Tua dan in ah om ngeingei lo ding thautawite. Tua thautawi i cih takteh, tua om lo ding i cih takteh, makaipa, makai kisapna tua pen. Makaipa in na naupangte, na galkapte thu hilh ding. Tua dan, tua dan mipi tawh kizopna, tua dan hih ding, tua dan om ding, mipi bawlsia lo ding, mipi neihsa mawk laksak lo ding, mi mawk bet lo ding, mi mawk vuak lo ding cih pen nang tungah om e. Nang makaite, nang makaipa tungah om, nang makainu tungah om. Na nautang, galkap nautangte tungah om hi lo. No makaite tungah bek om. Tua ahih mah bangin ah, mipi tawh kithutuak ding sawm ngiat ding makaite in. Tua nong sawm kei leh, nong sawm theih kei uh leh pen bangmah lawhcinna, mipi tawh kithutuak kei leh bangmah lawhcinna om lo ding hi. Bang zahtan thautawi kum za kum tul i tawi zong na, mipi tawh kithutuak mateng lawhcinna om ngei kenteh cih pen nambat khatna hi. Nihna bang gen nuam ka hiam cih leh, na seppih na galkap, na tangvalte, na galkapte uksiam ding. Maw, uksiam ding, etsiam ding. Ukna ohchoyi kisam mahmah. Na galkapte bek zong hi lo, mipi tawh kikalna leng a ohchoyi hoih tak na siam mahmah kul e. Nihna, tua kakuaizi pen deih taka na siam mahmah kul. Na galkappih na naupangte, na galkappih na naupangte, na thautawite pen uksiam ding, gel etsiam ding, gilvahsak ding, gilkelsak lo ding. Man gen leng mipi tunga gamtat hoih pha lo cihte zong pen no makaite kisapna hi zaw. Gil khawng kial in ah koih leng a kisap khawng uh etsak mel kei leng mipi tunga na pen amau hih thei kha zel ding. Tua pen no makaite kisapna hi. Makai na hih leh hoih tak ngaihsun in. Ki-ukna hoih, ki-uk dan ding deih tak siam sawm in. Kakuai hoih tak ngaihsun in. Na naupangte tawh na kikal ah makai na hih mah bangin na naupang, na tangval, na thautawite pen uksiam ding, etsiam ding, nambat nihna. Maw, nambat nihna tua. Nambat thumna, sum ip lah lo ding. Sum ne sim lo ding. Sum tungah citak mahmah ding. Sum ne sim ngei lo ding, sum ip lah lo ding. Citak ding, thuman ding. Tua teng na kalsuanpih mahmah kul. Min mipi in ah hong piak pek nih pek khat zong hawmthawh lo ding. Mipi in hong piak zahzah lungkim ding. Mipi in zong neipipi ah hong pia nuam lo hi lo in ah, neih zahzah panin ah zatawl ah hong kipiate pen hawmthawh se lo ding. Pek nih pek khat ahi zong lungkim ding. 10, 20, 100, 200 ahi zong hong piak zahzah lungkim ding. Tua teng hoih taka khol sitset ding. Na sim ngei lo ding. Sum tungah thuman ding, citak ding. Nasepna citak ding, thuman ding. Sum tungah zuau ngen ngei lo ding. Sum na sim ngei lo ding. Maw, a thumna tua. A lina bang om? Galdo dan, biuha galdo dan pen deihtak ngaihsun mahmah ding. Galdo ding kithawi i hih leh bangci do leng kizo ding a, bangci hih leng ei a dingin ah lem pen ding. Bangci leng ei sihna liamna tuak lo pen ding a, bangci leng i galte zo ding hiam cih pen biuha galdo dan deihtak gel sitset ding. Na gel khit sitset loh buangin galdo kipan khe lo ding. Bangbang le hih pen i gel ciciam mahmah hi. Lem ding hi, hih tawh kuan ni cih mateng kuan khe ngei lo ding. Kuan in ah zo lo pia nungkhin daldal dan a na sem ngei lo ding. Na kuan vet leh deihtak ngaihsun ding. Tua khit takteh kuan pan ding. Na kuan vet leh galzo a kuan ding. Galzawhna ah a kisam nang makaipa lungtang thupi pen a, nang makainu lungtang thupi pen a, a zom a na galkapte na hatthot siam mahmah kul hi. Tuate a vui a tang a kisapna zahzah, a kisap hunhun, a kisapna na puak ziahziah kul, puak zo ziahziah ding. Tua na leng na i puak zo ding kei a, a vui a tang a kisampi i puak zo lo ding a leng galdo lo vet ding. Bangbang hileh tuna i sana zeih kha ci mai ni. I zeih kha khempeuh zong lungkim huai mahmah. Hih i do dingte pen dena ka cih mah bang, na biuha gel dan kisam penpen huai man mah bangin hihte bangzah pha, a vui a tang amau bangzah nei. In bangzah tawh do leng, bangzah tha tawh do leng zo ding, a vui a tang bangzah zang leng zo ding hiam cih pen na gel sitset hong kul. Tua gel sitset lopi in na semsem i cianga gualzawhna taktak a beisa om thei lo ve. Tua hi mah bang tu-in na gel phat mahmah ding uh. Thautawi makaipite in galdo ding na kithawi leh biuha deihtak suai sitset khitteh galdo pan ding. A vui a tang na leng kisap hun na puak ziahziah ding. Nek le dawn na leng pen tangsam lo taka hoihtak hih zo ning cih mateng galdo lo ding. Hih zawh lo ding pipi pen galdo a kithawi lo zaw ding inah, kholkhol zaw ding inah, deihtaka a kicin takteh buak ding, zawh sawm pah ding. Tua dan bek inah galdo ding. Maw, makaite tua pen hoihtak na ciapteh mahmah vo. A lina maw, a ngana ah kong gen nop bang om hiam cih leh nung mahmah a Kaya gam pai maw, siamah nu i paina en leng pen bel Korean mi ci-in amau pen, tuate pen Kaya gam hi, Kaya. Ei theih baih mahmah dingah Korean mi i cih takteh mi tampi in tel lo i mah banginah Kayate hi maw, Kayate hinah, Kaya gam hinah a paina uh. Tun kei bang hih lai-a ka naseppihna Kayate tampi tak tawh na sem khawm. Khat bang ka laikhawng songpa bang pen, ka leader pa bang pen, amah Kaya gamah a nu a pa om inah amah pen bu khat hi maw. Tua pa bangin hong gengen thei zel inah amau pen Kayate pen a gualzawh mahmahna nunga siamah nu genna zong mi khempeuh mu ding hiang. Tua dan ding ahi ve. Mi khempeuh za ding hiang. Mi khempeuh mu ding hiang. Kayate i kimakaih dana kimakaih sitset theih kul e. Amau bang ci hiam cih leh, amau tua siamah nu gen a tawm khat gen pak leng, nidang peka gal ding huai mah bangin nidang a gal ding ten tua nuai uh tawlan zin tun takteh mi khempeuh thautawi nuam ding cih thei huai mah banginah a minam maw thautawi nuam ding, khangno khempeuh thautawi nuam ding, galkap do nuam ding cih thei huai manin amau tua makaite in pen khangno khempeuh siyung paina tentan zong training zong pia pah, tuate amau makaisa hing cih lungsim, ko makai hing cih bek lungsim ngaihsun lo inah, amau ngaihsutna 50%, tua khangthakte nasem thak dingte i ngaihsutna 50%, mipi i ngaihsutna 50% cih banginah a veka gawmkhawm inah a gawmkhop tak uh teh gualzawhna a om pan e. Ko makai hi ung, ko cihcih hi ding cih dan khawng tawh na gualzawhna om ngei lo. Ei Zomite a diakdiak inah tua dan hi ei lungsim. A dang zong ci keng, ZRA te sungah tua lungsim tam lua, tua pai khei un. Kei makai hing, kei lo inah cih bang om thei lo. Tun hing Kayate Karenni te i kimakaih dan, nidang peka makaiten pen amau ah ngaihsutna za ah 50 khiamsuk. Tu lian laitaka khangthakte i ngaihsutna 50 laksak, mipite i ngaihsutna 50 laksak, amau ah 50 khiamsuk. Gentehnan tu laitaka khangno khangthakte a pilte lawnto. Tua hi mah bang amau kikalah khangnote le tu laitaka makai, nidanga makai tua upate khanghamte kithutuakna ngom pah. Mipi teng tawh a veka amau ngaihsutna tek 50% tek kilaksak ei cianga, 15% tek laksak tek ei cianga, a vek vua kilungtuak kilunghual lian. Tua dana i tai theih kul e. Makai khat inah a diakdiakin ZRA hoihte hoihtak na ngai vo, ZRA makaite. Kei makai hing, kei sep hun sawt mahmah, kum 30 kum 40 bang hi, kei kuaman hong laih thei lo ding cih bang lungsim awk khawng i neih laiteng pen Zomi sungah gualzawhna om ngei lo ding, khantohna om ngei lo ding. A pil khat a siam khat om le back up thei ding e, lawnto thei ding. Tu lian laitaka tua galkap letsia nasem khempeuhte i galkap dek ka cih mah banginah i galkap i khangnote et siam ding, uk siam ding. Tua sungah om e. Tua dana khangnote i lungsim, nang kum 40 kum 50 sem khin nei le zong nang a pen za a za koih ngei lo ding inah, nang a pen 50% khiamsuk ding. Tua a khangthak tu lian laitaka nasem khangthakte i ngaihsutna 50% laksak ding. Mipite 50 lakhawm ding, tuk Karenni-te dana hih khawm ding. A phoih a si zong hoih taka tua sungah man gen leng kimakaihna tuamtuam hoih taka koih zihziah ding. Sum pen galkap in len lo ding. A len committee om ding. Thuhaksa om le tua thuhaksa pen galkap le committee mipi lam paninah thukhensat ding a tuamtuam om leng tua committee na leng committee tuamtuam koih kul e. Tu no no bekin a vekin len mang khin. Kiukna hi ta leh thuneihna tuamtuam a veka len khin. Tua bang tawh i gam khangto ngei lo ding, suakta ngei lo ding, mipi le no thautawite kikal mahmah zong kilemna hamsa semsem ding. Tua hi. Zomi thautawi kipawlna makai khempeuh in ah nong ngaihsut mahmah ding un ah bang om hiam cih leh, mipi tawh kithutuak nading gel mahmah ding, khatna. Nihna ah na seppih galkap, na galkappih na tangvalte uh uksiam ding, etsiam ding. Thumna, sum na sim ngei lo ding, sum tungah citak ding, thu khat limlim ah citak ding, thuman ding, sum na sim ngei lo ding. Mipi in piak pek nih pek khat a tawm a tam lungkim ding, lungkim thei ding. Tampipi ngen in min pek nih pek khat, 10, 20 in piakte tawm luat cia phun ngei lo ding. Mi in piak zahzah tawh lungkim ding. Tuate hoih taka kemsiam ding, na sim ngei lo ding. Ei ip suang uang lo ding. Ei inn lamna khawng zang ngei lo ding. I sanggam, i nu le pa, i unaute i sum zat ding koih ngei lo ding. No pen na gamtat dan uh tun ong gen siang dekdek kei aw. Ong gen siang vang lak leng nen lam la na khawng tel mahmah kei. Tua hi ciangin na kidawm mahmah vo. Sum ah citak mahmah ding. Lina, galdo dan hoih tak ngaihsun ding. Galdo takte bangzah kisam. I lang i do dite mi bangzah pha, galvan amau bangzah nei. En ei mi bangzah, en galvan bangzah nei. Tua biuha deih taka Galdo dan ding gel khin lo ping galkap a taitai lo ding. Galdo a taitai lo ding. Tuang gel lo nei ciang vang galdo a na taitai nung khin a min online a ekteh liang a tai hui cih khawng ong gengen pen maizum huai mahmah maw. Tua pen biuha hoih tak gel ding, galdo dan deih tak a ngaihsut khit mateng galdo kuan lo ding. Ngana den ai gen maw. Korean mite na kimakaih dan ding khawng huh thei lo nei vua le ong tua. Korean mite khawng i kimakaih dan koi dan mi kimakaih hiam. Thautawi kipawl hat. AA te hi zong. Korean mite zong, Korean te zong, Kachin te zong, koi dan amau phoih si pung tawh kimakaih a bang policy zang hiam. Bang a chi khan zang, upadi zang hiam. Tuate lihla sitset ding tua tawh kalsuan ding. Tua na lihla tak uh teh tuate sungah hoih lo na sakte uh zang lo ding na a hoih teng la dingin ei a zong a hoih tawh gawmkhawm dang hoih mahmah ding. Maw, Zomi thautawi makaipite in a thu nihna i gen maw. Zomi makai thautawi makaipite in a thu hoih tak ngaihsun mahmah kul hi. Thu ngaihsun lo a beisa danin hih danin na om om lai uh leh Zogam sung khempeuh Zomite in i ngah nawn kei ding a, Zogam Zomite thuneihna om nawn lo ding a, ka gengensa mah bang CNA, CNF, Hakha te i thuneihna hi ding. Laiholh pau i pau kul lel ding hi cih pen kitel mahmah. Tun zong dia ka gen mah bangin thukhatna ah CNA, CNF, Hakha ten tukum a sawt lo, tukum sung mahmah in ah Zogam sung, Zomite sung ong nawkto ding a, ong la siang, Zogam sung la siang thei kha ding hi cih pen thautawi kipawlna makaipite bekin na ngaihsun ngei uh tam cih zong om lai sang. Bangmah ngaihsun mel lo in ihmu mu len ci kilawm ong sa lel makaipi buang din maw. Ina, tuni i thungen pen thukhatna a thutom no in gen kik ni na, CNA, CNF, Hakha ten tukum bei ma teitei ina i Zogam sung ong la siang kha ding hi, lak siang nading gel mahmah khin hi cih pen kitel hi cih pen hi. Tua a kitelna i gen mah bang ina dena Zo Mumung i pau ZRA te na kiphasak uh leh Manipur ah Lamka dongah kong delh mang kong um mang ding uh hi cih kammal a zatna le CNA, CNF, Hakha te i gamtat dan, i Chin Pyine sungah a gamtat dan tawh i et toh teh khin khai leng kituak linlian ahih mah bangin ah tukum bei ma limlim in ah CNA, CNF ten Zogam sung ong nawk kha limlim ding hi cih kitel mahmah hi. Tua teng ong zawh siang tak uh teh kitelna zuikauh puai ah Chin Pyine sungah zong kitelna ong bawlsak ding a, tua ni takteh SAC kumpi tawh amau kop ding a, tua la Zomi khempeuh pilvang takin gamtang ah me i khiat takteh i Zomi party ah me khia hamtang ding. Tua me i khiat kei khak a leh Zomi ten hamsatna pen tuak semsem ding hiang cih pen kitel mahmah hi maw. Tua i thukhatna ah CNA, CNF ten tukum bei ma limlim in ah Zogam ong la siang kha ding hi cih pen kei muhna, kei lametna zong ong la inteh maw. Zomi thautawi makaite la kuamah Zoland hi leh ZRA te leh zong bangmah ngaihsun om kei, a ihmu mu vive hi maw. Ina, nihna, Zomi tua dia ka i gen hi pah, Zomi thautawi makaipi ten tuna thu deihtak na ngaihsut mahmah uh hun ta hi maw. A beisa dan i mutmut namte hi nawn lo. Mi sumpiak khawng nek simsim hun hi nawn lo hi cih pen kitel mahmah ta maw. Thu na ngaihsut mahmah uh kul. No makaipite tung bek a thu om e, gualzawh nading. Tua i mah bangin ah, dege mah bang khatna mipi tawh kithutuak ding. Nihna, na naseppih uh tangval galkapte etsiam ding, uksiam ding. Thumna, sum le pai na sim ngei lo ding, citak ding. Sum ngah zahzah, mipite in piak zahzah lungkim thei ding, lungdam ko thei ding, citak ding, thuman ding. Lina, galdo dan siam gel khin lo pipin galdo taitai lo ding. Galdo dan deihtak biuha suai sitset ding. Gukna, i gualzawh nop taktak a Zogam sung Zomite in uk hen i cih taktak a leh kimakaih dan deihtak ngaihsun ding. Mipite tawh kikal ahi zong, galkapte tawh kikal ahi zong, ei makaite in vaipuak limlim teng pen deihtak ngaihsun mahmah ding. Tua teng i ngaihsut mahmah khit loh buang i Zogam sungah gualzawhna taktak om ngei lo ding hi cih pen kitel hi. Den a i gen mah bangin Karenni te kimakaih dan, makaipi nidang a makai semsem ten zong amau 50 khiamsuk, 50 bek ciansak, tu lian laitak khangnote 50 laksak, mipi 50, amau teng thu mah deihtak a enkhawm a hong kalsuan tak uh teh amau pen kithutuakna, mipi hi leh galkap nasem khawmte leh amau makai sung mahmah hong kithutuakna om in ah a gam sung uh daihna gualzawhna om. Ei a pen kei makai hing, kei kum 30 kum 40 makai hing cih dan lungsim, kei kilaih ngei lo ding cih khawng lungsimte nong beisak mateng uh Zomite a man hi lel e. Maw, a man hi lel. Nang bangmah sem thei lo khat nei lo, nang sang a pil zaw sem zaw om leh lawm to ding. Nang pen bang a, a gelpi hi nawn lo ding leh nang pen mang hithiat zaw ding in ah, nang pen a cianpi dan om lel ding. Mang tua galkap khawng kap thei lo pipi nei nang kap lo lel ding. Nang a pen kei makai hing, kei kum 30 kum 40 makai semsang cihte beisak ding. Tu lian laitak a Karenni te hih dan a khangnote backup thei ding. Mipi tawh kilungkimsak ding. Tua khawng na hih thei lopi na nang khawl lel ding. Na lungsim uh pen kei makai hing, kei thu bek hing cih khawng ut mawk nei ciang maw, lem vet lo. Tua dan in na Zogam Zomi nong makaih vua leh CNA, CNF, Hakha te i pau kizang lel ding hi cih pen, Zomite in gam sung gam kinei nawn lo ding hi cih pen kitel mahmah hi maw. In tuni i thugen pen sawt zezen in ah hong maisak un la, hong ngaihsak khempeuh in ah, tua ka gen mah bang khatna ah CNA, CNF ten tu kum sung in ah Zogam sung hong la kha thei ding hi. Nihna ah Zomi thautawi kipawlna makaipi ten thu deihtak ngaihsut hun mahmah ta hi. Ihmut mut hun hi nawn lo hi cih tua teng a kigen hi hang ei. In ah sum ah citak mahmah un. Sum pen na zat dan human ngei lo, sum duh lua na man tua dan hong om om lai va, a zung pan hong kawk hep taktak ding hi cih pen na kithei un. A diakdiakin ZRA lam pan a makaipi teng pen deihtak nong kipuahphat kei vua leh hong kigen siang kha ding hi cih pen tua teng hong vaikhak ing ei. In no pen hong mudah hi lo, thuman i deih man, i minam i it man, i Zogam i Zomi sung a nop ding i deih man maw, i Zogam i kepbit zawh nang i deih man hi cih pen a kigen hi hang ei. Lungdam ei. Kimu zel ni ei.